Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студенттӕ систы ӕппӕтдунеон конгресс «Здоровье и образование в 21 веке» призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ. Форум цыд Мӕскуыйы ӕвддӕсӕм декабрӕй ӕнудӕсӕм декабры онг. Нымад у Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй егъаудӕр медицинон форумтӕй иуыл. Архайдтой дзы нӕ бӕстӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕй 32 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Цӕгатирыстойнаг студенттӕ бацахстой ӕртыккаг, дыккаг ӕмӕ иу фыццаг бынат. Медицинон академийы сӕ Схорзӕхджын кодтой дипломтӕ ӕмӕ кубоктӕй. Сӕ куыстытӕ баст уыдысты социологи, педагогикӕ, акушерство ӕмӕ гинекологи, стоматологи ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабӕзтимӕ. Куыст баст уыди ахӕм темӕимӕ: технология организации медицинских работников до и после пандемии COVID-19. Уыцы темӕ ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ равзӕрстам, бакуыстам ыл, дыууӕ мӕйыл фӕархайдтам. Архайдтой дзы 200 адӕймагӕй фылдӕр. Конгресс нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Победа в таких мероприятиях дает бонусы, то есть эти грамоты, благодарственные письма, дипломы и медали, кубки потом указывается в портфолио в личном, и в дальнейшем они получают дополнительные баллы при переходе на другие формы обучения, а также они могут представить это для того, чтобы получать повышенную стипендию.